Tei state government bai central government no chwng riri mankha. Tei chwng dabi tabuk khai tongo. Chini manthani bai dabi khai tongo. Kintu chwng tini tabuk nukjak tong, sei rajniti bodol rok je Tipra Mothani yasi sunai, chini Bubagrani yasi sunai, borok khai mungsa phano kok saya, mungsa phano dabini bagwi kok saya. Chwng dabi khai tongmano se borok chwngno bengaio. Borok khe tamni dabi khaiya ba? Aswk bosor, 25 bosor, 35 bosor rajyotw khaikha Tripura rajyo o. Tiprasani vote bai. Tiprasa bagwi tam khaikha borok? Kuno mungsa khaima kwrwi. Sob somoi tam khaikha chwngno? Tok masa, pun masa, wak masa bagwi chwngno bandikha. Kintu tabuk da Tipra Motha khainai. Chwng bwrwirokni bagwi uansugo, next generation bagwi uansugo, youth rokni bagwi uansugo chwng, jara senior tongnai chwng borokni bagwi uansugo. Uansukmani phol wngkha tini chwng khutung bangmani panda bwrwirokni bagwi. Kintu abo chwng ma bujinai. 35 bosor rajyotw khaimani borok borok tam saka, borok odhik khomota ni kok sao. Kintu borok boni odhik khomota 35 bosor laikha, kintu kuno odhik khomota maya. Ar jokhon tini Bubagrani bisingtwi chwng dabi khai tongo, Greater Tipraland chwngno ma rinai, constitution solution chwngno ma rinai, chini next generation no mwthang nangnai, aboni bagwi je accord sign mani, aboni bagwi chwng dabi khai tongo, abo ta khe implement wngthung. Kintu borok chini phangya, aswk jodi Tiprasa bagwi hamkrai khaina muchung hwnkhe, Tiprasani bagwi uansukma tongo hwnkhe, borok tamni bagwi dabi khaimaya o, tamni bagwi Amit Shah ji bai Narendra Modi borok kok salaimaya o, tamni bagwi agreement khaimaya o, ar jokhon Tipra Motha tamni agreement khaio, implement ni bisingtwi thang tongo, naising tongo buphuru mano hwnwi, aphuru khe borok tini kebeng tongo. Sei borokno chwng ma bujinai. Borok chwngno thokina bagwi tei jabo haino hai chini Bubagrani bumungtwi kok hamya hamya sao. Thanai salo chwng chini Kamalpur SDM office o illegal migration no twi chwng deputation rilaikha. Tipra Motha ni bisingtwi chwng rilaikha. YTF, TWF, chini TISF, chini TCF, joto songothon mili chwng khlaikha. Kintu Bamfront, BJP jonojati khainairok, Congress khainairok, borok illegal migration ni kok da sa. Borok kono khorang tisaya. Ekbar Tipra Motha no tongo Bubagra leadership o illegal migration bai khorang tisanai. Ei Tipra Motha no ekmatro bo Tiprasa bai kok sanai. Baki kono rajniti dol saya. Abono chwng ma bujinai. Chwng tini tamni bagwi thansa wngwi Bubagrani phanno kwrak khaidi hinsa ba. Chini odhikar mana bagwi, chini next generation no mwthangna bagwi. Chwng abo ma bujinai. Chwng tini khutung mankha, nogo thangkha, abo bai chini tohai wnglak. Chwng muitu ma narwknai, chini lama kaisano, chini himani lama kaisano, chini neta kaisano, chini Bubagra, se Bubagrani bisingtwi chwng thansa tongwi, agami o chini next generation no mwthangna nangnai, aboni bagwi chini Bubagrani phanno kwrak khainai, Tipra Mothani phanno chwng kwrak ma khainai, abono chwng ma bujinai. Tini onek borok chwngno bengaio. Onek borok sao Tipra Motha ADC sorkar phai tam khlai mankha. Tipra Motha ADC sorkar phaiwi Tiprasano thansa khai mankha. Tiprasano thansa khai mankha ekmatro Tipra Mothano. Kintu borokni hai khe tam khai borok khai tongphuru divide and rules rajniti khaio. Takhuk bai takhukno bulai rio. Bukhuk bai bukhukno bokhorok party tanglai di sao. Kintu Tipra Motha sao BJP khaibo ban takhuk, CPM khaibo ban takhuk, buini upor akromon ta khaide, chwng Tiprasa bukung bara thansa ma tongnai. Abo se chini naharmung. Kintu tini borok chini onek kisu kok sinjao Tipra Motha tam khaikha. Tipra Motha onek kisu samung khaikha. Onek kisu samung khaikha Tipra Motha rok. Rang komni bising phano chwng ADC government hoite kami kami amchai rogo kaisa phano kainwi phano chwng auto distribution khaikha. Chini ADC government hoite tabuk chwng khutung distribution khai tongo, sub zonal hoite bagan khai tongo, kaisa kaisa chwng khai tongo, teibo chwng rang kisa kisa bisingo phai tongo. Aboni bagwino chwng sano, chini je Tiprasa accord wngmani, abo dakti dakti implement khai de, khaiya khe teibo choba kotor wngnai, Tiprasa Bubagra logi tongo, aboni phol chwng agami dino phunuknai. Aboni bagwino ang jotono kisa paithak su sanamo chugo, chwng thansa ma tongnai, Bubagrani phano chwng kwrak ma khainai, chini Tipra Mothani phano kwrak ma khainai, agami o chini next generation ma thanai hwnkhe ekmatro lama wngkha, se Tipra Motha, se neta wngkha Bubagra. Jotono kisa haino hai diborni hambai yapharwi, choba chubai yapharwi, jotono.